أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masyaallah muslimin jamaah Jumat rahimahullah. Sebentar lagi kami akan menyampaikan hubungan dengan hal tersebut dari hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu yang artinya bahwasanya barang kita berkata-kata berkata tersebut di orang lain diam sekalipun jika wajib kita menyampaikan khutbah yang tersebut. Barang siapa yang berkata-kata maka kewajibannya akan menjadi sia-sia. Oleh karena itu, marilah kita diam dan berkata dengan hati yang lebih. Allah Subhanahu wa taala memberikan limpahan rahmat kita semua. Amin ya rabbal alamin. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa 'ala alihi tayyibin tahirin wa ashabil akramin wa anhum ajma'in. برحمتك يا أرحم الراحمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا إليه بالإذن وقد نادنا لبيك يا من دلنا وحدانا لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله شهادة ندخرها يوم الحق اللهم صل وسلم وبارك وسلم وعزم وشرف على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقادم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعلموا أنكم قادمون إلى الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن
تعملون. Ma'asyiral muslimin, jamaah salat Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, selalu kita bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan alhamdulillah. Dan alhamdulillah pada Jumat ini pertama dan yang paling utama, tak henti-hentinya kita tingkatkan kualitas iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sesungguh-sungguhnya takwa, yaitu menjalankan segala apa yang diperintahkan oleh Allah dan menjauhi segala apa-apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan keyakinan tidak ada perkara yang dapat menguntungkan kita melainkan taat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga sebaliknya, tidak ada perkara yang dapat merugikan kita melainkan maksiat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam tak henti-hentinya marilah kita persembahkan, marilah kita aturkan junjungan kita Nabi Afdal, panutan kita, suri tauladan kita, dan jantung hati kita yang paling kita cintai, yaitu Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa baraka wasallam, beserta para keluarganya, para sahabatnya, serta para pengikutnya hingga akhir zaman, dan kaum muslimin yang senantiasa mengikhtiarkan dirinya untuk berjuang menegakkan kebenaran, yaitu agama Islam, dengan ucapan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad alladzi turja syafa'atuhu fi yaumina hadza ila yaumil qiyamah. Hadirin yang sama-sama mengharapkan ridho dan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Masih terasa segar dalam ingatan kita nuansa semarak memperingati hari kelahiran Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di berbagai tempat pada tahun-tahun yang lalu, rasa kecintaan untuk meneladani kehidupan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih bergelora di dalam dada kita. Semangat untuk mendalami kehidupan keseharian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang penuh kesederhanaan semakin membakar setiap jiwa insan yang mengaku sebagai umat beliau, dan beliau diutus oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai pembawa rahmat untuk sekalian alam, sebagai Allah Subhanahu wa taala menyatakan dalam Al-Qur'an surat Al-Anbiya ayat 1 yang berbunyi A'udzubillahi minasyaitonir rajim wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Artinya tidaklah kami mengutus Nabi Muhammad kecuali untuk menjadi rahmat sekalian alam. Rasulullah SAW bukan hanya menjadi rahmat buat kaum muslimin, yang menjadikan beliau sebagai panutan dan contoh sejati dalam merealisasikan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala dan bersosialisasi sehari-hari. Baginda Rasulullah SAW menjadi ayah, Rasulullah SAW menjadi suami, Rasulullah SAW menjadi kakek, bahkan menjadi seorang pemimpin. Tetapi baginda Rasulullah SAW juga adalah rahmat untuk alam sejagat ini, yang di dalamnya hidup manusia yang tak pernah tahu dan mau tahu buat apa mereka diciptakan Allah Subhanahu wa taala. Dengan diutusnya baginda Rasulullah SAW ke dunia ini dengan membawa cahaya Islam, Islam telah mampu merubah kehidupan umat manusia ke arah kehidupan yang penuh makna, menerangi dengan ilmu pengetahuan dan kemakmuran. Kaum muslimin, jamaah salat Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Saat zaman sekarang ini kita sedang mencari orang panutan yang ideal yang patut dicontoh. Al-Quran sejak 14 abad yang lalu telah menegaskan, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Artinya sesungguhnya telah ada pada diri baginda Rasulullah SAW itu suri tauladan yang baik bagimu, yaitu bagi orang yang mengharapkan rahmat Allah dan kedatangan hari kiamat, dan dia banyak menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Quran surat Al-Ahzab ayat 21. Seorang sosok pribadi yang mulia
yang sangat mulia, yang begitu mencintai umatnya. Saat kematian akan menjemput beliau yang sedang ingat dan pikirkan tentang umatnya. Kali-kali Rasulullah SAW semasa hidupnya adalah memperhatikan bagaimana umatnya mendapatkan kesejahteraan di dunia dan kebahagiaan di akhirat kelak. Kaum muslimin, jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Saat ini kita sudah berada di bulan Rabiul Awal, bertepatan pada tanggal 20 Rabiul Awal tahun 1442 Hijriah, yang mana bukan hanya di bulan ini saja Rasulullah SAW dilahirkan, tetapi pada bulan ini juga Rasulullah SAW diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kisah wafatnya beliau begitu menyayat hati kalau kita mengingatnya kembali. Kisah wafatnya baginda Rasulullah SAW sungguh akan menggugah jiwa-jiwa yang beriman. Duka itu masih berbekas walaupun sudah 14 abad berlalu jika kembali untuk dikenang. Seorang sahabat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu berkata, ketika Rasulullah SAW mendekati ajalnya, beliau mengumpulkan kami di rumah Siti Aisyah radhiyallahu anha. Beliau memandang kami tanpa sepatah kata, sehingga kami semua menangis meneraikan air mata. Lalu Rasulullah SAW bersabda, semoga Allah Subhanahu wa taala menyayangi, menolong kalian, menolong dan memberi petunjuk kepada kalian. Aku berwasiat agar kalian bertakwa kepada Allah. Janganlah kamu berlaku sombong terhadap Allah. Kalau sudah datang ajalku, hendaklah air memandikan aku. Kemudian bin Abbas yang menuangkan air dan Usman minta membantu mereka berdua. Kemudian kafani aku dengan pakaianku saja. Manakala kamu semua menghendaki atau dengan kain yang putih, ketika kalian sudah memandikan aku, letakkan aku di atas tempat tidurku di rumahku ini yang dekat dengan liang kuburku nanti. Mendengar itu seketika menjadi histeris, menangis pilu sambil berkata, wahai Rasulullah, engkau adalah utusan untuk kami, menjadi jemaah kami, selaku penguasa yang selalu memutusi perkara kami. Kalau engkau sudah tiada, lalu kepada siapa kami mengadukan semua persoalan kami? Rasulullah SAW bersabda, aku sudah tinggalkan untuk kalian jalan benar di atas jalan yang terang benderang. Juga aku tinggalkan dua penasehat, yang satu pandai bicara dan yang satunya pendiam. Yang pandai bicara yaitu Al-Quran dan yang diam ialah kematian. Manakala ada persoalan yang sulit bagi kalian, maka kembalikan kepada Al-Quran dan Sunnahku, dan andaikan hati keras seperti batu, maka lenturkan dia dengan mengingat kematian. Kaum muslimin jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Semenjak hari itu, sakitnya Rasulullah SAW bertambah parah. Selama 18 hari beliau menanggungnya, sampailah tiba hari Senin, ya hari beliau menghadap Allah Subhanahu wa taala. Sewaktu azan subuh Sayyidina Bilal berdatangan, datang menghampiri pintu Rasulullah seraya mengucapkan salam. Dari dalam rumah Siti Fatimah radhiyallahu anha, putrinya Rasulullah SAW menjawab salam Bilal, dan dia memberitahukan bahwa Rasulullah dalam keadaan sakit. Bilal pun kembali ke masjid. Tatkala subuh mulai terang, tetapi Rasulullah SAW belum juga datang. Bilal kembali menghampiri pintu Rasulullah SAW. Mendengar suara Bilal, Rasulullah SAW memanggilnya lalu bersabda, masuklah wahai Bilal. Penyakitku rasanya semakin bertambah. Suruhlah Abu Bakar agar menjadi imam sholat dengan orang-orang yang hadir. Kemudian Bilal memasuki masjid dan memberitahu Abu Bakar agar beliau menjadi imam dalam sholat tersebut. Ketika Abu Bakar melihat ke mihrabnya Rasulullah yang kosong, ia tidak dapat menahan perasaannya. Lalu ia menjerit akhirnya dan pingsan. Orang-orang yang berada di dalam masjid
jadi bising sehingga terdengarlah Rasulullah SAW. Rasulullah SAW lalu memanggil Siti Fatimah dan berkata, wahai anakku Fatimah, ada apa dengan cerita itu? Kenapa di dalam masjid sana begitu gaduh? Siti Fatimah menjawab, mereka menunggumu untuk mengimani mereka mengenai Rasulullah. Maka Rasulullah SAW meminta adik Ali dan Fadl bin Abbas untuk memapak beliau masuk ke masjid. Rasulullah SAW kemudian sholat bersama-sama mereka. Setelah salam beliau menghadap ke arah kaum muslimin dan bersabda, wahai kaum muslimin, kalian masih dalam pemeliharaan dan pertolongan Allah. Untuk itu bertakwa kepadanya dan taatilah Dia. Sesungguhnya saya akan meninggalkan dunia ini, dan hari ini adalah hari pertama di akhirat dan hari terakhirku di dunia. Kaum muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kisah ini semakin membuat kita menjadi sedih saat Rasulullah SAW pulang kembali ke rumahnya. Lalu Allah Subhanahu wa taala mewahyukan kepada malaikat maut supaya turun menemui Rasulullah dengan berpakaian sebaik-baiknya. Kemudian menyuruh malaikat maut mencabut jabatan Rasulullah SAW dengan lembut. Seandainya Rasulullah menyuruhnya masuk, maka dia dibolehkan masuk. Tetapi jika Rasulullah SAW tidak mengizinkannya, hendaknya dia kembali. Maka turunlah malaikat maut untuk menunaikan perintah Allah Subhanahu wa taala. Sesampainya di depan pintu kediaman Rasulullah SAW, malaikat maut berkata, Assalamualaikum wahai ahli rumah kenabian, sumber wahyu dan risalah. Siti Fatimah pun menjawab. Siti Fatimah pun keluar menemuinya dan berkata, wahai hamba Allah, Rasulullah sekarang dalam keadaan sakit. Kemudian malaikat maut itu memberi salam lagi. Boleh masuk. Rasulullah SAW mendengar suara malaikat maut itu. Lalu dia bertanya kepada putrinya Fatimah, siapakah yang ada di luar pintu itu, wahai anakku Fatimah? Siti Fatimah pun menjawab, seorang lelaki memanggil ayah. Saya katakan kepadanya bahwa ayah dalam keadaan sakit. Kemudian dia memanggil sekali lagi dengan suara yang menggetarkan sukma. Rasulullah SAW bersabda, tahukah kamu siapakah dia, wahai anakku Fatimah? Rasulullah SAW kemudian menjelaskan, wahai anakku Fatimah, dia itu adalah malaikat maut yang memusnahkan semua kenikmatan, yang memutuskan segala syahwat, yang memisahkan pertemuan dan menghabiskan semua rumah, serta dia yang meramaikan kuburan. Mendadak Siti Fatimah pun menangis pilu dan berucap, wahai ayahku, sesungguhnya aku tak akan mendengar sabdamu lagi, juga tak akan mendengarkan ucapan salam dari sudah hari ini. Rasulullah SAW berkata, tambahkan hatimu wahai anakku Fatimah, sebab sesungguhnya hanya engkau di antara keluargaku yang pertama berjumpa denganku. Kemudian Rasulullah SAW bersabda, masuklah wahai malaikat maut. Maka masuklah malaikat maut itu sambil mengucapkan, Assalamualaikum ya Rasulullah. Rasulullah SAW pun menjawab, waalaikumsalam wahai malaikat maut. Engkau datang untuk berziarah atau untuk mencabut nyawaku? Malaikat maut menjawab, saya datang untuk ziarah sekaligus mencabut nyawamu ya Rasulullah. Jika Tuhan izinkan akan saya lakukan, jika tidak saya akan pulang. Rasulullah SAW bertanya, wahai malaikat maut, di mana engkau tinggalkan Jibril? Jawab malaikat maut, saya tinggalkan dia di langit dunia. Baru saja malaikat maut selesai bicara, tiba-tiba malaikat Jibril datang lalu duduk di samping Rasulullah SAW.
Kemudian Rasulullah SAW berkata, wahai Jibril, tidak engkau mengetahui bahwa Anda perintahkan kepadaku akan kemuliaan yang menggembirakan aku di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jibril menjawab, semua pintu-pintu telah terbuka dan para malaikat pun sudah berbaris menanti kehadiranmu di langit. Pintu-pintu surga telah terbuka dan bidadari-bidadari sudah bersolek menanti kehadiranmu ya Rasulullah. Rasulullah SAW berkata, segala puji bagi Allah wahai Jibril. Berkata bergembira pada umat kiamat. Malaikat Jibril menjawab, aku beritahukan kepadamu wahai Rasulullah bahwa sesungguhnya Allah Ta'ala telah berfirman, sesungguhnya sudah aku larang semua nabi masuk ke dalam surga sebelum engkau masuk lebih dulu, dan aku larang semua umat sebelum umatku masuk lebih dulu. Dengan tersenyum baginda Rasulullah SAW berkata, sekarang sudah tenang hatiku dan bilanglah kekhawatiranku. Rasulullah SAW melanjutkan, wahai malaikat maut, mendekatlah kepadaku. Malaikat maut pun mendekati beliau dan mulailah mencakupinya Rasulullah SAW. Ketika sampai di perut, Rasulullah SAW bersabda, wahai malaikat Jibril, kita ini malaikat Jibril kemarin kepadanya. Ketika itu Nabi Muhammad SAW berkata, wahai Jibril, tidak suka dengan wajahmu. Malaikat Jibril menjawab, wahai kekasih Allah, siapa kiranya yang sampai hati melihat wajahmu dan engkau dalam keadaan sakaratul maut. Anas radhiyallahu anhu berkata, ketika rohnya Nabi Muhammad SAW sampai di dada, beliau bersabda, aku berwasiat kepada kalian agar kalian memelihara salat, dan apa-apa yang menjadi tanggung jawabmu sampai perkataan Rasulullah SAW putus. Kaum muslimin, jamaah salat Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah SAW telah menghembuskan nafasnya yang terakhir dengan tersenyum. Anas bin Malik radhiyallahu anhu melanjutkan ucapannya, ketika aku di depan pintu rumah Siti Aisyah radhiyallahu anha, aku mendengar Siti Aisyah radhiyallahu anha sedang menangis pilu dengan kesedihan yang mendalam sambil mengatakan, wahai orang yang tidak pernah memakai surga, wahai orang yang keluar dari dunia dengan perut yang tidak pernah kenyang dari makanan, wahai orang yang telah memilih tikar daripada singgah sananya, wahai orang yang jalan tidur di malam karena takut neraka sa'ir. Begitulah ungkapan Siti Aisyah radhiyallahu anha, seorang istrinya baginda Rasulullah SAW, yang menyadarkan kita bahwa begitulah keseharian baginda Rasulullah SAW tatkala beliau masih hidup, padahal beliau adalah orang yang telah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala untuk masuk ke surga Allah Subhanahu wa taala. Ini sudah 14 abad berlalu saat baginda Rasulullah SAW meninggalkan umatnya, tetapi ajaran beliau selalu hidup dan akan selalu menghidupkan hati orang-orang yang beriman. Umat Islam saat ini akan dituntut untuk benar-benar kembali kepada Al-Quran dan Sunnah, bagaimana bersama baginda Rasulullah SAW ketika akan wafatnya. Itulah yang akan membimbing kita semua, mudah-mudahan dengan meneladani kehidupan keseharian baginda Rasulullah SAW, kita semua akan mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Kita semua akan mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala yang akhirnya menjadikan kita bahagia di dunia dan bahagia pula di akhirat kelak. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat
الناس فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Alhamdulillah الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاء ربنا بالحق. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله شهادة نستقبلها يوم الآخرة. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم وشرف على نبيك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعلموا أن الله تبارك وتعالى قد قال في كتابه الكريم وقال قولا كريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح هذا رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين متلازمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه أجمعين وارحمنا معهم بعفوك ومنك يا اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب الحاجات. اللهم إنا نسألك بحق سيدنا محمد اللهم إنا نسألك بجاه سيدنا محمد اللهم إنا نسألك بشفاعة سيدنا محمد وعلى محمد. اللهم انصر أمة سيدنا محمد اللهم انصر أمة سيدنا محمد اللهم اجبر أمة سيدنا محمد اللهم ارزق أمة سيدنا محمد اللهم انصر أمة سيدنا محمد وانصرنا من نصر الدين واخذلنا من قتل المسلمين واجعل بلدة طيبة آمنة يا رب العالمين. ربنا ظلمنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم قام الله أداء وجعلنا من عبادك الصالحين. أقيموا صفوفكم ولا تختلفوا فإن تسبية الصفوف من تمام الصلاة. صلوا الصلاة رحمكم الله. صلوا الصلاة رحمكم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Malik Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman 'allamal Qur'an. Khalaqal insan 'allamahul bayan. Asy-syamsu wal qamaru bihusban. Wan najmu wasy-syajaru yasjudan. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Khalaqal insana min salsalin kalfakhar wa khalaqal janna min marijin min nar wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban Rabbul masyriqaini wa rabbul maghribaini فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء
ربكما تكذبان الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله يا لطيف يا كريم يا حفيظ يا شافي الله يا لطيف يا كريم يا حفيظ يا شافي الله يا لطيف يا وافي الله يا كريم أنت الله يا